Pahari samandiai je kasinta Tuhan itah Yesus Kristus, huang andau Minggu Palmarum toh, huang ungkup GKE, bacaan bara Mismur bagi 118, ayat 1, 2, tuntang ayat 13 sampai ayat 23, bara Janji ije Taheta, iete bara Matius bagi 21, ayat 1 sampai ayat 14. Keleh itah sama-sama balakudoa. Tuhan, Apang ikei je aton huang sorga, terima kasih tagal asim ikei tau malalus sombayang ikei aloh huang eka ije masing-masing melai huma ikei hong kueh-kueh bewei. Tapi jete dia mangurang kapercayaan ikei akan Tuhan. Dan ikei percaya Tuhan kea tau manampayah ikei hong kueh-kueh bewei ikei malalus sombayang ikei. Awi Tuhan pasti mangatawan narai je aton huang atei ikei saat toh. Tuhan, ikei handak mambasa, belajar auh Ayum, keleh Roh Ayum je barasih te manenga kekuatan akan ikei, kaharati akan ikei, tau paham auh Ayum, tuntang tau berjuang, berusaha manjalankan parentah-parentah Ayum huang pambelom ikei. Ikei balaku huang aran Anakm Yesus Kristus, Tuhan tuntang Juru Selamat ikei. Amin. Pahari samandiai kasinta Tuhan, Masmur bagi 118, aku harap pahari jadi mambasa jete, tuntang Matius 21 ayat 1 sampai ayat 11, kalote kea. Tapi aku handak mambasa je bara Matius akan itah. Yesus tame Yerusalem dengan kamanang. Katika jari tokep Yerusalem, ewen sampai hong Betpage, intu Bukit Batang Undus. Intu hete Yesus manyoho due biti murid mananjong labih helo. Lius talih lewu je hila baun te, koan peter Yesus dengan ewen. Balalu keton kareh mite ije kongan kalidai injarat dengan anake. Engkak jarat, tuntang imbit akan hetoh. Amon aton oloh maningap taloh gawin keton te, sanan akan oloh te, 'Tuhan perlu mahapae.' Maka oloh te balalu manalua keton mimbit kalidai te." Hal te manjadi uka tulus taloh je insanan awi nabi kalotoh, "Sanan akan kota Sion, 'Rajam toh dumah manalih ikau. Ie randah atei tuntang manongkang ije kongan anak kalidai, ije kongan anak kalidai tabela.'" Maka kadadue murid te haguet tuntang malalus taloh je inyoho Yesus ewen. Maka ewen mimbit kalidai te dengan anake, palus ewen malapik likut kare kalidai te hapan jubah ewen. Limbah te Yesus lumpat hunjue. Are oloh intu hete mambirang kare jubah ewen intu jalan. Awang beken tinai manetek kare edan kayu tuntang manatai intu bentok jalan. Oloh are je mananjong intu hila baun tuntang hila likut Yesus mangkariak hayak hamauh, "Tara hormat akan Anak Dawid! Imberkat Ie je dumah hong aran Tuhan! Tara hormat akan Hatalla hong ngambo!" Maka metoh Yesus tame Yerusalem, hapus lewu te palus geger. "Eweh toh?" koan kare oloh lewu te misek. "Ie toh Nabi Yesus bara Nasaret hong Galilea," koan oloh ije mairing Yesus. Kalote auh Hatalla akan itah, keleh sanang oloh ije mahining auh Tuhan tuntang mahaga huang pambelom. Hosiana, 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 Hosiana. Pahari samandiai kasinta Tuhan Yesus Kristus, minggu jitoh inyewut Minggu Palmarum. Mbuhen inyewut Minggu Palmarum? Awi katika te Yesus tame lewu Yerusalem. Yesus tame lewu Yerusalem merupakan awal pamenuhan janji Hatalla manenga kasalamatan akan olon ije aton hunjun petak toh. Kasalamatan akan olon ije badosa. Kasalamatan akan olon ije jadi mambarontak malawan Hatalla te. Dan kasalamatan jete mahalau Anak Yesus Kristus. Mahalau cara ije di luar nalar kalunen toh, di luar pemikiran kalunen, di luar logika kalunen. Mbuhen nyewut di luar nalar, di luar logika, di luar pemikiran, di luar pengalaman? Awi bahut te amon oloh manyalamat oloh beken, maka ie harus kuat. Ie harus dengan kekuatan untuk manyalamat. Tapi jitoh Yesus manyalamat oloh mahalau kayu sampalaki. Kayu sampalaki te dianggap ketidakberdayaan, dianggap kelemahan, dianggap ketidakmampuan. Koan oloh kilen ie manyalamat oloh, ie sendiri dia tau manyalamat. Maka metoh ie hong sampalaki te tege ie hamauh, "Amon toto ikau Juru Selamat, selamatkanlah arepmu kabuat helo." Te pahari samandiai kasinta Tuhan, di luar. Tapi itah dia mungkin tau maneser kahandalem pikiran Hatalla. Itah dia olih manirok narai je aton huang pikiran Tuhan, huang rencana Tuhan. Awi Ie Mahakuasa. Ie tau manyalamat dengan cara di luar nalar kalunen, tapi dengan nalar kalunen toh kan ciptaan Ayue. Kilen tau itah mamikir, itah maneser pikiran Ayue ije handalem te. Sedangkan itah toh ciptaan Ayue. Awi te oloh Yunani gagal percaya akan Yesus. Awi menurut ewen tidak masuk akal. Kebodohan, koan ewen. Kebodohan percaya akan Yesus ije manyalamat dengan cara jete. Tapi koan Yesus, justru oloh bodoh menurut pikiran manusia te adalah oloh je pintar. Oloh je bijaksana. Awi te dia perlu menyesal, itah percaya dengan Yesus manyalamat mahalau salib. Nah, metoh te Ie tame kan lewu Yerusalem. Katika te Ie masih aton huang bukit je ara Bukit Zaitun. Huang hetoh terjemahan huang Janji ije taheta bahasa atau kota Ngaju toh, inyewut ie tege huang bukit Batang Undus. Bukit Batang Undus. Amon itah hong Kalimantan Tangah toh je nyewut undus te, narai toh, sawit sebenarnya. Mungkin tege pertimbangan terjemahan jete. Jadi, Bukit Batang Undus, Bukit Zaitun. Huang kampung ije nyewut pagee. Lalu Ie manyoho murid-E helo kan kampung ije huang taharep ewen. Lalu Ie hamauh akan murid te, "Huang kanih ikau kareh supa dengan kalidai ije injarat, tege anake kea, buka jarate, imbit kahetoh. Amon tege oloh misek buhen keton manduan, sanan Tuhan handak mahapae." Seolah-olah tindakan jetoh Yesus manyoho murid te manakau ewen oloh. Dia, awi narai je eton hunjun petak toh ayun Tuhan, ayun Yesus. Awi te Ie bahanyi manyoho murid te manduan, imbit awi Tuhan handak mahapae. Tinai dengan cara jetoh Ie handak mamparahan akan murid-murid, akan oloh hete bahwa Ie te toto-toto Tuhan, toto Raja, toto Anak Hatalla, pemilik dunia toh. Sehingga Ie bahanyi guang lewu je baun kanih. Tege anak kalidai, duan, buka jarat, imbit kahetoh. Amon oloh misek, Tuhan handak mahapae. Ie mamparahan kuasa. Ie mamparahan Ie te Raja, Ie Anak Hatalla. Dan kemudian Ie mahapae jete tame lewu Yerusalem. Dan hong Yerusalem te oloh manambang Ie. Oloh mambuka jubah, andak ampar huang bentok jalan. Lalu kayu-kayu kea. Lalu termasuk kea dawen palma, dawen palm. Nah, awi te lah lalu inyewut Minggu Palmarum. Minggu oloh malambak kare dawen palma huang jalan te. Tuhan tame kehete. Oloh lalu manambang Ie bahwa Ie Raja je dumah te. "Hosana," koan ewen nangkariau. "Hosana, Hosana." Hosana te rimae, "Selamatkanlah ikei wayah toh." Hosana te rimae, "Berkatilah ikei wayah toh. Oh Anak Daud, oh Anak Dawid, selamatlah ikei, selamatkan ikei, berkat ikei." Jete maksud kata-kata Hosana te, atau itah biasa manyewut Hosiana. Jete artie. Jadi, pahari samandiai kasih Tuhan, oloh uras percaya, uras manyambut Ie, dan oloh hengan geger lewu Yerusalem. "Oh, eweh oloh jetoh?" Lalu tege hamauh, "Ie toh lah Nabi Yesus." Nabi Yesus. Puna itah percaya bahwa Yesus te Tuhan, Raja, Guru, Nabi. Dan hete Ie mamparahan totalitas fungsi Ayue. Anak Hatalla jete. Firman Tuhan ije jari kalunen. Jadi oloh je manambang Ie awi katawan Ie Juru Selamat, lalu nangkariak sambil malambak kare narai bewei akan Tuhan te, sambil ewen nangkariak, "Hosana, Hosana, Hosana, Hosiana, Hosiana, Hosiana." Artie, "O Anak Daud, selamatkan ikei. O Anak Daud, berkati ikei ije percaya Dengam." Pahari samandiai, itah samandiai anak Tuhan, huang Minggu Palmarum toh kea patut itah manambang, manyambut Tuhan Yesus te. Aloh Ie jadi pire kali mansanan akan kasangsaraan Ayue. Mungkin tege oloh ije lalu mundur iman, awi ternyata Ie dumah dia kilau harapan ewen, raja ije gagah perkasa dengan bala tentara membebaskan ewen bara penjajahan. Tapi dengan cara je ternyata lemah lembut, dia manunggang kuda perang, tapi manunggang kalidai beban ije masih tabela, tapi jitelah cara Tuhan. Cara Tuhan memenangkan dunia. Ie dia memenangkan tuh dengan kekerasan, dengan kekuatan militer, dengan narai bewei ije tau bewei ie malalus jite maundi andau. Tapi ie malalus keselamatan te melalui cara je lemah lembut, dengan cara ie sendiri menderita, sehingga penderitaan jite pasti manenga narai kekuatan akan itah samandiai, manenga contoh teladan bahwa belom itah kalunen toh, amun itah handak berarti, itah dia perlu mahapan kekerasan. Amun itah handak jadi alat Tuhan memberitakan evangelion Tuhan te, dia perlu dengan kekerasan, dengan lemah lembut, dengan pelayanan itah. Termasuk misalnya zaman itah terancam bahaya Corona 19 tuh. Itah omba mampanihau jite dengan cara narai itah omba narai je auh bara pamarentah itah, bara lembaga-lembaga dunia je berperan huang penelitian merancang kare sesuatu langkah-langkah atau protokol-protokol mangat itah tau bebas bara jite, mangat dunia toh tau bebas, mangat virus jite tau matei, tau nihau bara kalunen toh. Itah omba jite. Ite kebijaksanaan itah oloh beriman dengan lemah lembut, dengan cara-cara jite. Dan Hatalla pun manenga itah toh tugas omba Ie kawan sekerja Allah te omba hong dunia toh, omba mahapus kare narai bewei je dia bahalap, mangat dunia toh tau belom huang kasanang, bebas bara kare sakit panyakit dan lain sebagainya. Yesus, Ie handak membebas itah bara dosa, bara hukuman ije jadi konsekuensi bara dosa itah te. Dengan cara narai? Dengan cara Ie sendiri mangganti itah. Dengan kelemah lembutan mangganti itah, Ie belom. Dan kemudian Ie menderita, Ie kemudian ilantak huang kayu sampalaki. Dengan cara jite, Ie manyalamat itah. Kalote kea itah, itah toh adalah murid Ayue, itah toh adalah oloh ije jadi inyalamat Awie mahalau sampalaki te, maka itah pun harus ambil peran mamikul salib Tuhan te huang masyarakat itah, huang ungkup itah, huang negara itah, huang kaweh-kaweh itah berkecimpung, uka belom itah berarti akan oloh beken dan jadi tara hormat akan aran Tuhan ije hai te. Pahari samandiai kasinta Tuhan, keleh itah sama-sama dengan kagenep oloh percaya huang hunjun petak toh, itah bersyukur awi kesempatan ije bahalap itah tame huang Minggu Palmarum toh. Dan jewue andau Jumahat tanggal 10, itah sama-sama merayakan andau ije inyewut Jumat Agung, andau Yesus matei hong kayu salib. Ie matei hong kayu salib mangganti itah, mangganti itah samandiai, mamikul dosa itah. Dan awi te itah bersyukur akan Tuhan, itah belom sesuai dengan kahandak Ayue ije bahalap hong kueh bewei. Jitelah sikap je paling bahalap akan itah. Sambut Ie dengan percaya sungguh-sungguh. Sambut Ie dengan doa. Doa narai? Hosiana, Hosiana, Hosiana. Narai rimae? Selamatkanlah kami saat ini. Berkatilah kami saat ini, ya Yesus, Anak Daud. Selamat Minggu Palmarum. Tuhan Yesus memberkat itah samandiai. Amin.